PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan ketharli lerek ajok nini apharman kachesongthu. Sorkar atum PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan tharli letik ke kachesong ingtonte, lapen nangchesongbomji pu pen pini anta nangchesongbomlo. Ahok, PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum tharlivek nangji pu ajak dingplui pen song dhorom chipupepin pen nangchesongbomlo. Ihut isi apor ahut Karbi Anglong angkangpi PGR VGR aputhak nangkachesong amei ade kethe-o pen ajok sai jokje sorkar atum nangkachesong atum aphan aphong aphong kachingki chethanlo. Lapen ketharliji aphan aphong aphong lamchak pilo. Bonta kachingki kachethan along alamchak kopi ateng pen ketharliledet ajok puthot Diphu Regional KASA adonri athengno along nini apharman Jakhong niphai 10 arni pen nangchesongthulo. Bangso kachesong anokbe atum pen kapachini ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ketharliji aphan batai ke-ong lamchak pilo. Lapen kroilo, inghonglo, bonta pini anta tharliledetlo. Lasi non aphong ke kachingki kachethan pen ke kroikrelo. Kekroiji ke ketharli la-anvetlo pusi kachesong atum pen ningjepon. Lapen jongsi PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan tharli letik ke nangchesongbompo. Lapen kachesong ke ingtontelo puta kachesong atum pen ningjeponthu. PGR aphuthak si nelitum dak chesongponlo, dak kadokave nokbepo lapen nokbepi atum dopik, lasi kadokave nelitum dak chingrum pensi nelitum dak pini chesongdunlo, si kechengsi kachesong nelitum pini Women KSA asong pen pini nelitum sitame nangchetongdunlo, athe pi apot ma pulo tangte ladak Karbi Anglong along la-ansi mane kachinghon avedet asonsi nelitum thekdamlonglo, athe nelitum Karbi Anglong si methang longle phelang jongsi cheraikomdun thekthe, mate ketharli nangji adim abang tharlile, tharli ri pu adim abang ke tharlidet. Non kedamtang langdam sinang Christmas adim ke Karbi arong sitame forest area pupo, halahai atum abang ke uthai-et ba tharli-etpo, patta kepinei atum aphanta pipe, jo lapusonsi thekdamlong nelitum Women KSA asong atum ta. Lapen lason nangthaksi non PGR VGR along ke majok sitame chinilo je hadak abang ke lason alongle ba lason lapu laben ke majok ta chinilo, sob Karbi Anglong atum an ilitum chethan pirpir ta chinilo. Sitame halahai atum aphan abang ke pini arni an sitame kachesong aphong aphonglo, lapu songjapo atum an sitame lapen songjapi atum sitame lapu chedambomlo sita ketharlipon abang ke nata tharliponpedet. Dolo lapu Bokolia along bethe lason longlong ni abang thekponlonglo sitame jitu dak ketharlipon nangji adim abang ke pini arni tharliponpelang. Lapen jitu dak Karbi Anglong punon, dak Diphu area punon, mate itum nahok la all Karbi Anglong along sitame jitu ilitum kachiraikom nangji alongle along abang ke chiraikom damdedet asonsi itum thekdamlong. Lalo nelitum ahin pen kaningje kangtung ke lasi pini itum ta laso ining kachekhang un-e si ladak kachesong aphong aphong along thekdamlong, amatsi pini abang nelitum ta ning kachekhang un-e pen ajoine si pini nelitum sitame labangso chesong ahong klam along nangchetongdun-iklo. Isi hini kechunpon angdeng abang ilitum thekponlonglo tema, ta isi hini kechunpon theklong pusitame hala abang ke lele pinlang, keklem nanglang si ke-ong lang lapen ilitum aphan nangchechak ateng pulote hala ke dopik nanglang. Te halaso abang konane ke keplengple kechokche abang si nelitum ahin abang thekponlonglo. Kedamtang apor nelitum aphan aphurun aphurun nangchingki, nelitum aphan nangchingki nangchethan aphan aman peng kipi, alam ardi kipi, alam kekroi pen labangso alamchak, labangso seme ateng pen nangklempiji mane pusi ilitum ke ning chepaningding si inghong phronglo tame non abang lang nang pulote alanglitum abang ke theklongledet pusi ilitum abang ke thangbak ve lapuson talks pu abang hala ke itum chingvai pangtar asonsi mandetlo, chingki pangtar asonsi mandetlo, lasi itum ke totally state government lapen non la Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingki bom labangso talks abang lake totally itum fail pusi declare nangkoklo. Fail apotsi Karbi Anglong atok ano kedo arat atum do-an tame lake nanglitum anuttin aphan tame pini jongsi dak nelitum kachesong apinpo atum along jongsi abitung atum jongsi dak jongsi nangning tungte pulo dak nelitum along nangchesong vek ne pu alam ave. Anuttin ta amethang ahongjai do, amethang achatai do, amethang hem tikup do, amethang asong ahongjai do, anuttin aklem rep chesong rep oi. Akesung ke isivet mati. Kachesong longle phelang apharman kachesong pulo dak la Litsong Rongphar atum achatai alongsi kachesong, ba dak Angtong Ingti Kathar atum along bak mane Mongol Lekthe mane Harsing Hanse mane Edison Tokbi atum achatai along veksi, laso bitung along veksi kachesong ne pu kali. La kachesong jasemet pet jongsi pini pulote anuttin abang puta Karbi Anglong atok ano ke East West nahok ta rong rup tin achesong jam tame lo, anuttin ta asi angtong chepat do tame lote kelinei adim abang ke isivet lo. Lasi lason lasi laso apotsi itum abang ke talks abang ke fail lo pusi itum abang declare lo. Talks fail pu dak ka declare along abang ke Karbi Anglong along kedo-an atum abang anuttin akachesong e ingsamjin pen koson kopi abidi ma kachesong ke lake anuttin aphan atovar thuphun lo, anuttin achesong melo lapen chesong nangpo pu abangsi nelitum ahin abang ke choningri lo. Lasi pini lethot abang ke sorkar pen kopima keklem nei abang keklem kapangkre ason dokoklo, konane katheklongle dokoklo, konane ilitum ta nane kachesong kangtonkok apot tong keklem kapangkri ma pu ephan tong mate non nanglang thurop na pu pu sar halaso abang ta do. Lasi ilitum ahin pen abangke man pinei pilo, inghong nai han inghonglo, chekroi nai han chekroilo, chingki nai han chingkilo, tame nelitum hala abangke apor pi thekthelo pusi talks fail lo, lapuson kachingki pangtarat abang chingki thekthelo. Lasi pini dak la Diphu along labangso sit-in demonstration kedopon labangke pini ladak itum pen pini bang phokep throkkep si ilitum kedo. Pini abangke the adim kisi kedang konatsi kachesong kapangkang niponji ma pu halaso adim along ta jasemet pen hadak le itum abang kecheng kachesik adim along kali si kaprek adim along si chesik thunang ronglo. Lason thotsi pini abang chesik chedang si pini abangke the arni abang pini kapangcheng chot jasemet pen kachetoji abang penap si ilitum ahin pen jasemet kachesong kechengpon pu pini lapen penap nini apharman si doponpo, lasi ongdung atum ke penap si nangpale itum si kedoji. Lasi penap nangpale dun un-e pusitame kachesong achatai along nangli un-edet halaso abang lamthe chepaklang kre tane pule rat social media achatai along punoi ba kaprek kaprek achatai along punoi labangke anuttin tame labangso lamthe abang chepaklang re pu hala abangsi ilitum ahin abang ning theponlo. Ala kali jasemet ke anuttin along ta laso arpu kedo kedo eto tema. Lapen adunthu abangke non la ilitum chiklo jon phli jon pho apor dokoklo, chiklo jon phli jon pho isi adak dokoklo pusi la non nelitum kopima kachesong keklem kedampon labangke jasemet lake kachesong kechenglo pu halaso angthek kapaklang chot labangke. Kachesong ke non le itum abang asuri surmi armung le dengphlum ta chok, non male hunger strike dengdun ta chok, non male indefinite sit-in demonstration dengdun ta chok, non male itum choche junje pen chenglok arni hot hepin pen ingni thip kachesong konglong rui chesong non male dengthip ta chok. Sitame chiklo jon phli jon pho adak dokoklo apotsi non abangke rat aphan ke kechenglo dei ho pu halaso kapaklangji angthek chot la pini lapen penap kachesong abangke. La chiklo jon pho throk adak dokoklo, rat atum puthot thu isi kachesong atomon kapajap kechengthu, kachesong kacheto labangso atomon kapachapon hi abang jasemet pet lake isi kachesong kecheng arje chotlang labangke. Kachesong kecheng arje chotlang, kachesong kecheng atomon si jasemet kapachap abang kecheng chotlang. Penap penapdik pen jongsi laso dak adi pen jongsi lapu isi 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 klemponbompo, ingsamjin pen chesongponbompo, langponbompo, laso dak adi pen jongsi thangta sorkar pen jongsi keklem kedam kapangkre dokok pulote Karbi Anglong along kopine prekjek ingsamjin pen kopine thedung kachesong along Karbi Anglong dopo, lapen halaso along jongsi mane adak adai enai pun halake sorkar, Assam sorkar lapen Karbi Anglong sorkar atum labang adai enai lake nelitum aphan pi apotlo nangtum chesongdet pu ta langne pu akam ave, nangtum pi apotlo arjapdet pu nangne pu akam, nelitum ke klemlo pulo tangte klemnoi, itum ingsamripo. Amut pi alam ke la chot lasi. Lapen adunthu Karbi Anglong arat along jongsi khei kachinghon amen pen jongsi nelitum aphan keklem kedam aning nangkangsamse, keklem kedam kelele pu jongsi mane itum nangtheklong pulote ladak vangra nangpakengnoi, nangjatnoi, lasonlo. Lapen isi abangke khei kachinghon pu amen pen ilitum aphan nangka-criticize dun, ilitum aphan nangkangsaidun, nangkaningjedun nai pudun tot, la-an pin jongsi itum kechokchedetlo pulote hala kachesong abang le nangchebai thurong. Pini dak longle phelang atum, pini Angtong Ingti Kathar atum, Litsong Rongphar atum, Mongol Lekthe atum, Harsing Hanse atum, Edison Tokbi, Biso Teron atum jongsi pini kachesong along jongsi konane akelele jongsi dokok pulo tangte Litsong Rongphar la-an khei kachinghon pusi lamthe chepaklanglo tima popo jo. Lasi la-an pin pulo tangte Litsong Rongphar, Angtong Ingti Kathar ko-an ma kachesong lapen ansosi chesong thudidi pu abang le ningje thunoi, lamthe chepaklang thunoi. Tame la kachesong aklam along akengpak chibi haihe, cheklang haihe, arje ave atumsi pini nangli lamthe si nahok arje amumang theklongle pin kachesong akeng along klam along kengpak chibi ave pin atumsi pini pirthe lam kaningje pu hala abangke kalidet nangji lapen hala abangke ilitum abangta konane konane ke arju ingtungde. Apotsi ahok hak khei kachinghon aphansi kapathe lapen karjap lamthe chepaklang, ning kangsamse chepaklang pulo tangte to chok netum chokchedet apot netum ansose klemoi, netum ansose chesongoi, nelitum ta tangthong de, alanglitum alongsi chesongpo, alanglitum alongsi hirjume pipo, alanglitum alongsi charli unthupo nelitum ta. Lasi halaso abangke kachiputhot pen anpar me kachinghon lapen kachepathe abangsi pathe nangpo, keklem nanglang, kedam nanglang lapen kapachunang ajak dinglen lang tema, halaso ningsa anuttin amatha repo pusi hala abangke ning thepon. Lasi labang non kachesong mai, kachesong kechengpon arje, kachesong kechengpon isi angthek chot nang lake. Nonsi atomon kejap kecheng lang, lasi atomon ke kapajap kechenglo non pen. Lasi komane aphan kelangrem, komane aphan keputhot, mane puchoi pudali along asai klemnoi, pachunoi, netum ingsamripo. Jasemet pet abangke pini kedamtang apor lang nang pulo tangte eviction klempo pu ke hala abangke cabinet decision lo. Eviction klempo, along ko-an ma adim nangthan, konatsi eviction keklem nangji ma nangthan, la abangke cabinet decision la si hadaksi kacheparaipon, hadaksi simi kedengpon atenglo. a-meeting minutes kadokave do-etlo. Laso ateng pen eviction klempo pu cheparaidet aphi jongsi pini police force nangpipedet pulo pulo tangte, labang Himanta Biswa Sarma aphan kaphere pu pen anparta jasemet pen dak katheklong ma dak bangpho a-MLA atum do, pini kopi apotsi pini dak rat aphan lamchak nangpi ateng pensi sorkar te itum asorkar si manlo, sorkar te itum asorkar si longlo pulo tang pi apotsi eviction abang klemkledetlo pu hala dak da bangpho kedo phrong a-MLA atum pini pi apotlo ase chepadohedet ke. Pi apotlo pini alanglitum abang ladak rat apharman lamthe pini pon thekthedet ke. Pini alanglitum kepon nangji alamthe keponpedet pusi pini dak itum ingni nangkok ke, chesong nangkok ke jasemet pet ke. Lasi laso along abang jasemet pet abangke nane ladak dak sorkar kachari bom atum non la bangpho MLA atum alanglitum abang konane ke, kethekthe pulo ma pu, kehaihe pulo ma pu, mane khei aphan kamathathe pulo ma pu, tame lahai amutpi along abangke dak la bangpho MLA atum si jasemet pet abangke kamatha kapalele lapen kamatha kapangkre pusi pini jasemet pet ke la eviction keklem aphan la-an angdeng lerok, laso aphan abang inut apran dam-etlo, penang atum hele mu kecho dolo, la-an soluk sodak tomon japdet aphi tangte pini kapachundet aphan pini Assam sorkar pen police force ave pusi nangpubomlo, police force nangji pu nangpubomlo, state government atum kroikre pusi nangpubomlo, lasi hala puson lamsi pajabom. Lapen non lang nang pulo tangte Jitu Goswami, Berhampur along a-MLA Jitu Goswami pini Vothatlangso along mate jasemet pet la Nagaon district lapen Karbi Anglong a-border, haladak a-border along pini labangke la Karbi Langpi adolong an abangsi pini ke Nagaon district pu latum lamthe nangchepaklang aphan abanglo. MLA kimi lang. Pini MLA kimi lang, pini ladak lamthe nangchepaklang aphan vang-etlo pulo tangte, pini dak bangpho kedo MLA atum pini nithom pleng-etlo. Non anta MLA atum pini angho pen ethe ta ningje hala ke therak meme alam hala ke. Pini komane lo charli asong atum pini chesongpo, pini mane hamphang asong atum chesongpo, pini komane abangphu chesongpo. Hala lang nang pule lapen anpar ke kechengsi ase chepado aphrang cheng nai ke inut MLA si ase chepado nai. Dak bangpho MLA atum si chepado nai. Amri LAC MLA si ahokpet ke ase chepado nai. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council dak Rongkhang LAC along MLA abang si ase chepado nai. Tame hadak lang nang pulo tangte non abangke lamthe isi ta non anta MLA atum pini chepaklang nai lang. Hala asonthot si pini border alam kelong kangsamri asonsi non lang nang pulo tangte la eviction keklemkle rek along abang ta jasemet ke nelitum rat atum ke dolo lapen anpar tame la ka, MLA la bangpho atum ta kachepharang thekthe lapen kehaihe pusi pini Assam sorkar atum pini nanglang plot pen non anang nangpachunpi perek alamthe ke lahelo, lalo.